Oh, grüß di, Barbara. Grüß di, hast du's doch noch gschafft? Oh, ich sag dir was, obwohl es widder zugange is daheim. Also manchmal frag ich mich schon, was die ohne mich dachen. Sag dir was. Hey, du hast das schon alles hergericht? Ja, die ganze Plätzchenspende für unseren Frauenbund Adventsbasar. Kreitmayerin hat's aa widder probiert, ha? Probiert is der richtige Ausdruck. Des kannst net fressen, des Zeig. Sollt wahrscheinlich e Vanillekipferl werden oder so. Na, ausschauen tut's eher wie e Vanillegrüpperl. Des is staabtrocken, des Zeig, gell? Boah, lass mich ran. Des is garantiert von unserer neuen Ökotante da drüben, ha? Boah. Exakt. Ohne Butter, Schmalz und Zucker. Und jetzt darfst dreimal ran, von den Gläsern. Ja, sieht ma schon von weitem, dass se gehabt han, gell? Aber unsere Bürgermeisterin glaubt doch tatsächlich jedes Jahr, keiner merkt's. Die halt uns für total deppert. Und was hast du dabei? Ich? Ein Glühwein wie jedes Jahr. Selber gekauft.